Erpore kai जों tamong laika जों रोंनो तैबो गोनां करै no तैबो जों काग्लायनानै गं लाika enga kai culture no tैबो जों divide dungनानै लामाव अनेक किसु लाika tabo kai tabongखा जेला बोरै no तैयै जे खरकसा social worker এবং bo खरकसा kaisa party ni advisor bo hini khanabo bo saka je selarok upojukto krini bagino boreiro buni dofani borok bai kaijagai thango bini okokna tui kobangma borok social media bo YouTube rogo kobangma kok saka omono rogoi angbo kisani bo satai tongo tamni hinba angbo society ni borokno o samaj ni borok bena tongo angbo dofani bagai kisale wansugoi tongo ebong dofani bagai bo kisa samungtangai phaikya ka aboni bagino chini society o jara oroi poroi khlainai nai tongnai ro borok no tabuk saito gui tongo je chingna chela boroi hoda bai hoda dormo bai bo tui chingna sakangna je nai tongmani mo bilaike saya mo bilaike inkoya ekai bukhukjuk bo je kok samani mo bilaike no chalia omo chingno oroi poroi khlainani ang khaklayo सबसे बेस्ट उंनाय bo bini kongna rosaina khakaino chanai bo challenge thangya oi bo rosaina khana chanai sudu selarongni simi duisa bori roktini buni dophabe kaijangmani je upojukto ya chini bori rok jara graduate onek borok chakri khlai tongnai kotorma doctor tini riska driver be kaijangmani tongo tini dugan phalnai rok bai dugan ni tongnai rok bai kaijangmani tongo tini sadharanto nini gari driver be kaijangmani tongo omti hai example dinan ingke kebang ma borki upojukto khoroksa nini BA pass kaise riska driver kaijangmani example judi naikeka an thani kebang ma list tongo angri mano suturang sengno khaglainan ta naisidi seng kathalainan lamo thandi sela buri hini basang khaglaikya dormo Kristan Hindu hnibo khaglaikya hega kai nini culture no tuibo nini culture bani culture bo milia obno tuibo basana tuibo seng kaglainan nai lekha ika omti ke cheng no sekangna ni bagai boi sukili ri boi tongo kolok tei ika aboni bagai no ang sanai bukukno ang bono koi no sanai ebong tamne hingkakai bono ang koi no sanai je neng nini kok je o je samani mo budoi cheng no sekangna ni bagai no tai orai porai khaimani no ungu ne ang khaklayo neng rosaina kaino sanai tamne hintiba omo blaikhe no boi khanang jak baikha ebong bises koira sala sikala rok omono tui belai keno khanang baikha ka aboni bagen ang bono koinai hingga kai tabuk gonai hingga kai onek borok no sai tongkha tabuk je beko bosai ganang rokse tabuk buni dofane borok bai salbun burum na YouTube khulo kai cheng nugo osika bisram gonjobo osika ngo khwayo omti khai salbur burum se buni dofane bosa khorong nei khoraksana khibai bosai na khibai kalangai tabu buni dofabe khari tongo tamni bagai karon 너로가 시kitto borok 너로가 시kitto böröi omtei khai judi sawi tongmani bagino omo judi ungui tongkhang kai umoni se kepal hamya mon se kepal ni hamya bigrani kok kothama tekri nai nang khaklayo aboni bagai ang bukukno koinai nongni ni kokno rosaina di ika aboni bagino ang bono barbar no taisa koifinai nong onek kisu dofane bagai samung tanggo hinai nong nije saka nang jena ba bo thangai kok sai ka ne nang nije no claim khayo hega kai nang nije YouTube bo nang uram bibono kok no pisawai nang awai khai tongo kaham kintu nang omti ta khadi omti kok ta sadi jeta chini society wo chang kaglainani oroi poroi nangmani omti kok rono saya tong khai no kahamung nai aboni bagai agno no ahai no hai khabe kojabo nang ni kok no rosai na di ka abono takuro bukhuro jei suno to yang tini nong buskango masaka buskangi salo noro wansukdi jara hano dofano soi hamjagoi tongnai